Mambayang amek saketek teh, marancaan bayang etek tu saketek galatik mato etek, kan di malam kini etek kanai syuting lah, pasal dari Haji Budi. Ya, cocok padang tu mah kandak tipak dari Haji Budi nan sabanta ko, tolong rancak-rancaan saketek etek dia. Ba sabanta itu etek ka masuak TV ko mah, untuang-untuang biko lah banyak biko nan mancaliak etek, barasaki kito saketek banyaknyo etek, dapek je etek jatah saketek. Budaya Minang Channel, mari di bawah aja. Di ma pulo jorong kaluanyo, nak dilabiahkan kamera kini. Oi kaji budi denai bandano, bahari sakik hati sajo karenai. Kaji budi nan lapeh juo karuang, bantuak ikonyo sajak sari. Ulang nanti kami urang, lah bukuak sapu tulang buang. Kok mati lalok jo batang pisang, indak babini tu modelnyo. Kok mati mudo lalok jo batang pisang, indak babini anak-anak. Dari Haji Budi, bapasan channel kabake Tek Imar di malam kini. Bak indak sakik hati den di malam kini kabake Tek Imar. Pitih masuak, nasi masuak dari musajik yo. Adan pitih den abih. Pasan dari Haji Budi, Kamang Raya. Ya, sampai. Berikut dari Haji Budi, bapasan kabake Tek Imar, kumbali dulu di malam kini. Bialah Tek Imar, bialah nak abih pitih den di malam kini, den taragak jo Tek Imar, den toke bareh di malam ko, nak abih, nak abih lah den. Ko pasan dari Haji Budi di malam ko kabake Tek Imar. Bini den ka indak ado, urang kagiah sana ya. Ya, berikut dari Pak Jorong Eksis, bapasan channel kabake Tek Imar, Tek Imar ya. Lagu iko ko lagu wajib tipak dari Dawet Harimau Singgalang ko mah di malam kini. Tolong bawakan Dawet Harimau Singgalang, ujuang pantun Tek Imar di malam ko, ko pasan dari Pak Jorong. Oke, berikut dari permintaan dari Inyiak Datuak Rajo Mono di malam kini kabake Eka. Geser-geserlah dulu Eka ko di malam kini, bia nak tarang pancaliakan tipak dari Inyiak Datuak Rajo Mono mancaliak Eka di malam kini, ya. Bia nak samo-samo tarang lapeh pancaliakan di malam kini kabake Eka. Kalau geser ka geser ka dibaco Haji, tantu ado patah balai panggesernyo. Kalau dibaco Harimau Singgalang kini ko, ka urang agak manganakannyo. Dawet Harimau Singgalang ko ka dibaco, ka urang agak manganakannyo. Dari Haji Budi bapasan channel kabake Tek Imar, jan geser lo lai di malam kini Tek Imar, ba sabab dari tu sagan tipak dari Haji mancaliak jirawek Tek Imar mempesona membara di malam kini, ko pasan dari Haji Budi kabake Tek Imar. Iko jarawek untuak uda datuak, indak mangarati juo den katokan. Bageser bana datuak duduak, oi nak jaleh bana mato bapadangan. Oi bageser bana datuak duduak, oi nak tampak bana Harimau Singgalang. Oi Haji tolonglah tanyo, lai ado di daerah tu pagesernyo. geser ka geser tu aman sajo jo tu mah ko basa dari Datuak Rajo Bando Eka di malam kini, geser banalah Eka ka siko saketek, bia nak samo-samo mangeser di malam kini. Banyak bana panalam pancaliakan mancaliak Eka di malam kini. Partamo kipeh angin, nan kaduo kapalo tukang saduang, nan kaampek pangimiang bolak-baliak, bolak-baliak. Barikik dari Dawen dari Masikalang, Mak Wen, tarik dipapacang ka lagu dari ko, tarik ka kunci di malam kini. Eka, lanjut dipapacang. Tolong dek apak Tamara katokan, kabake Uda Rajo Malano, bageser duduak itu sajo aman, tapi lai ado nan biaso. Bageser duduak itu sajo aman, tapi lai ado nan biaso. Sakik ati bana Aji ka denai, tapi Aji lai ibo juo. Pai lah nyato pisang basiso tupai, pai dek Aji babao juo. Ya, duo pasan partamo dari Pak Jorong Kekesih, saketek pasan dulu di malam kini. Eka, babisiak tipak dari Jek Datuak Rajo, ma-WA tipak dari Jek Datuak Rajo Bano sabanta ko, basabab bako jo agak duduak manyarak tipak dari Inyiak Datuak Rajo Bano di malam kini, agak tasirok-sirok jantuang sarato hati tipak dari Datuak Rajo Malano di malam kini. Kalau dakek-dakek bana mancaliak Eka, bia nak duduak manjaruak di malam ko. Ko pasan dari Jorong Eksis. Barikuik dari Inyiak Datuak Rajo Malano, bapasan ka Eka, Eka. Kalau Uda Datuak Rajo Malano manyuruah manggeser, manggeser duduak di malam kini Eka suruah. Tapaso Eka kanai upah gesernyo, tapi kalau Eka nan manggeser, Uda Datuak mangaluakan upah gesernyo, nan ma nan Eka piliah? Ya. Bialah denai. Bialah denai Datuak bayia upahnyo, asa bageser duduak malam kini. Dimintak ciek bajorong kami kaduo, baitu kami sadang barak hati. Tek Imar Haji Budi, ko pangageh. Bapasan dek Haji Budi di malam ko ciek dulu. Anak dendang cako barampek kini babatigo sajo lai, sia nan mancaliak malam angok lah dibalari malam lo surang, pasan dari Haji Budi di malam kini. Barikuik dari Pak Jorong Eksis, saketek pasan dulu di malam kini, Pak Jorong Sungai Buluah. Bapasan ciek dulu di malam ko kabake Inyiak Datuak Rajo Bano, Inyiak Datuak Rajo Bano. Tando ati indak barubah nampaknyo di malam kini ko mah, Nyiak. Kan awak-awak sajo tingga di siko ko di malam kini lagu, Nyiak. Samo duduak di muko atau duduak agak diansualah ka tangah saketek, Nyiak. Tando ati indak barubah, ko pasan dari Jorong di malam ko kabake Inyiak Datuak Rajo Bano. Nan ciek cako, nan surang cako, Ji, yo, lah dibawo jadi laki nyo mah, Ji. Indak ka dapek jatah ka, Ji, tu, Ji. Pasan dari Tamara. Barikuik dari Haji Budi, barati rancak pulo kalau kancah baru ko yo, Datuak Tamara. Basabab dari tu, kalau kancah-kancah lamo tu mah, tingga di siko, kalau kancah baru dibawo jadi urang. Tak itu, oh, Bang Emil. Bang Emil. Kalah pulo Aji dek nan tuo-tuo, sadang nan tuo batang kini. Dek Aji antah apo dicarinyo, sampai kini tak takana bini. Dek Aji apo nan dinantinyo, sampai kini alun babini. Tolonglah dek Uda Malano, rawa nan limo Singgalang lai kamari. Etek, ya, kalau babini, kalau disabuikkan kabake etek beko, kalau babini pulo Aji, sia pulo nan mansuok kotak ko beko leh, etek, ya. Jaleh tipak dari Aji Budi ko, tipe-tipe suami setia, ndak muah kalua lai. Tarik. Ya, sebentar. Berikuik dari Aji Budi, bapasan sinan tu kabake urang patata, toke bareh, ya. Rancaklah awak jo bini urang, baik bahasa, buat dari tu nyampang tajadi salang saketo, awak dapek dapat bapasan dari Aji Budi. Berikuik dari Mak Wet Harimau Sigalang, eksis, Ikam Siriang, bapasan sinan tu kabake Iwit. Kalau nan diburu ko, kalau nan dikaja ko, memang iyo bini urang. Kalau bini awak untuak a dikaja, ya. Kalau diburu dikaja bini urang, bini awak lari nyo, lah jaleh untuak awak. Jadi, pasan dari Mak Wet Harimau Sigalang. Ya, sabanta, berikuik dari Data Barat, bapasan sinan tu kabake Iwit. Alah tu jan dikatai bana tipak dari Aji Budi ko dak, ya. Bah, sabab dari tu kan gara-gara urang panata tipak dari Aji Budi ko dak babini sampai kini, ya. Pasan dari Data Barat. Ya, berikuik dari Aji Budi bapasan kabake toke bareh ko di malam kini, ya. Kalau lalok tipak dari Aji Budi di Bintang Limo, ya. Bapasan kabake Tek Imar, Tek Imar gadang-gadang angsuang. Dicepek di Hotel Bintang Limo, kok di ma lah ka laloknyo lah jaleh. Pokoknyo Bintang Limo, lai Bintang Limo nyo Aji Budi tu sinan. Apa tu, Kak? Baju ni. Kurang mandanga nan sabalik, jadi Budi dangan malam ko. Ganti Aji dapek panyakik, dukun tak pandai maubeknyo. Aji ka makannyo, Tek Mar. Aji ka makannyo. Indak doh, Tek Mar. Aji nak makan dah. Kalau kaji pakaro dukun ka dukun jo, bialah, ka toke bareh Aji mamintak iko pasan di malam kini. Ado tu toke bareh, ya. Agiah saketek. Sarantak sudah datang pasan dari Pak Ben. Dari Haji Budi lah cari tu. Oh, pasan kabake toke barek, toke barek. Pantun ni lah pambayaran ciek tu. Ibo den lah sanda-sanda buruak jo badan jadi malam kini tu. Pasan di malam ko di Haji Budi. Sarantak, Iwik, barikuik dari Pak Ben, Harimau Singgalang, sarantak ciek, dipapanjang. Sudah tu tikam dari tangah ko gak sadang. Dari tangah ko sia namo jadi malam kini. Lah, japuang lah kadaiannyo, sia nan katibo weh, pasal dari Harimau Singgalang. Tarik, dipapanjang. Lanjut. Pambali susu bacolah sialan, pambali bada oyaji sajo. Bara-bara ka malumpokan, tampak nan iko batambah bebo. Bara-bara ka maindahkan, tampak nan iko batambah bebo. Bapasan kabake toke barek di malam kini dari Haji Budi, ota lah den deh, banyak nan gaya deh, bapasan di malam ko. Sedang dari toke barek, apa? Ko, Ji, ameh satangah kilo, Ji. Tapi ameh nan tarandam jo, Ji. Alah agak mamutiah aginyo, Ji. Acok tabanam ameh ko di dalam tabek ko, Ji. Tenang, tenang.